Idup di dunya. Ruang meh pengasih Nuan ngagai aku diatu. Pengasih Nuan tau ngantang lalu nyuci atiku. Beri aku ati Yesus, tuchi baka Ya empu. Awak pengidupku manah diau Ya selalu. Puji, puji, puji nama Tuhan Yesus. Nyanyi puji, ngau ati ti gaga. Puji Yesus, lalu tusi pengasih Ya. Beri basa ke Yesus nyadi Raja. Yesus nyaga semua nembiak Ya. Siang malam pengasih Ya nyata. Puji Yesus, lalu tusi meh nama Ya. Puji Yesus, datai ke belama Ya. Puji Yesus, Tuhan ti pemadu mulia. Laban Yesus udah kena rega. Kitai udah lepas ari dosa dunya. Puji Yesus, kitai selamat magang. Nyanyi muji ke nama Tuhan Yesus. Kasih Ya ke enda ulih disukat. Puji Yesus, lalu tusi meh nama Ya. Puji Yesus, datai ke belama Ya. Selamat pagi, selamat hari Sabat ke kitai semua. Tu Sabat keempat dalam kuarter keempat taun tu. Enda berasai taun nyau ka abis ga. Aaa pagi tu aku ka bekunsi enggau kitai siti bagi genteran ayat ke di dalam Bup Kudus iya ke manah amat aaa diperundingka kitai lalu dikereja kitai laban nya utai ke diasuh Tuhan Jesus. Lalu tajuk ke dikerandau ku ngagai kitai iya nya meh ngemaruhka diri empu, ngusungka diri empu lalu ngemesaika orang bukai. Dalam jaku orang Gerika iya nya tadi kenosis, kitai ngusungka diri empu. Aku deka macha ayat ari Bup Kudus Penyanggup Baru, iya nya tadi dalam Pelipai dua satu ngagai 11. Dalam tu iya bisi madah, Nya alai enti kita berasai ke diri empu diperansang laban kita segempung enggau Kristus, enti kita berasai lantang laban pengerindu Iya, enti kita bisi kaul enggau Roh Kudus, enti kita nelap sereta siru enggau pangan diri, awakka kita ngenyentukka Pengaga ati aku awakka kita sama sepenemu, rinduka diri sama diri, besetuju sereta sebaka runding enggau Kristus. Semina ngerunding kediri empu aja tauka beduduk ba ati ke deka ngenyumbungka diri tang enggau ati ti baruh seruran ngumbai orang bukai pama agi ari kitai. Anang semina berundingka diri empu aja tang berunding mega ke orang bukai. Gaga runding mega ke orang bukai. Gaga runding kitai sebaka enggau runding Kristus. Taja pen Iya endang Allah Taala, tang Iya enda ngumbai diri empu sebaka enggau Allah Taala. Tang Iya ngelekaka semua nya lalu ngaga diri empu ulun ada baka gambal mensia. Iya ngemaruhka diri empu lalu ngasika sampai ke mati. Nya alai Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi lalu meri iya nama atas semua nama, ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya, enggau di baruh dunya sama besugang magang, lalu semua dilah deka ngaku Aku, ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ari Apai. Nya jaku ari Bup Kudus. Lalu dalam tu kitai bisi peransang dalam Kristus. Lalu enti kitai ka sebaka enggau Kristus, kitai mesti nitih ke jaku Kristus. Jaku Kristus tu tadi madahka nya tadi Jesus ngemaruhka diri empu. Jesus iya taja iya Allah Taala, iya enda ngaku diri empu sebaka enggau Allah Taala. Lalu Iya enda ngerundingka diri empu, lalu nya alai Iya ngerundingka kitai mensia. Lalu utai ke diajar dalam genteran tu madahka kitai, Jesus ngemaruhka diri empu nyadi kitai mensia. Iya enda ngerundingka diri empu. Tang iya ngerundingka kitai mensia. Lalu nya alai laban iya ngemaruhka diri empu, lalu mati ungkup kitai mensia, Tuhan ngangkatka iya di atas semua dunya, ngambika semua orang di dunya enggau di serega ka besugang lalu nyembah iya, ngangau iya nya tadi Kristus. Dalam genteran tu nya tadi teladan Jesus iya nya tadi iya ngusung ke diri empu, empty of self. Empty of self tu tadi dalam jaku orang Gerika kenosis ya. Kenosis iya ngaga ke diri empu nyadi nadai utai, kusung ya. Ngambi ke peneka Allah Taala ulih dikereja iya. Kitai merati, ya. Meratika ari Tuhan Allah Taala dulu. Ditu kitai meda Tuhan Allah Taala ngusung ke diri empu. Ari iya ke meri anak iya ngagai dunya tu. Dalam John 3 ayat 16 madah, Allah Taala rindu ke dunya sampai ke Iya meri Anak Tunggal Iya. Barang sapa arap ke Iya enda mati tang bulih pengidup meruan. Allah Taala rindu ke dunya. Setegal pengerindu ke dunya, Iya setuju ngusung ke diri empu ari meri Anak Iya. Anak Iya ke ari penuduk iya nya tadi ke kanan iya sama bekunsi enggau iya merintah semua dunya enggau serega, ngusungka penuduk anak iya lalu meri anak iya nyadi ke nama nya tadi nyadika siti genselan ngagai dunya tu. Iya meri anak iya ke dunya tu ukai nyadi raja. Tang Iya meri Anak Iya nya ke dunya tu nemu Anak Iya nya tadi ka mati, ka diregang, ka digenselan. Lalu pia mega Allah Taala ngaga Jesus iya ke nadai bedosa, bedosa ngema dosa kitai mensia. Ngambika kitai nya tadi ulih lurus ba mua Allah Taala. Lalu nama utai ke deka diasuh Allah Taala dikereja kitai mensia ari teladan enggau chunto ke diberi Iya? Iya ngasuh kitai nya tadi dalam jaku ayat ditu nya tadi ngerunding ke orang bukai berega tinggi agi beguna ari kitai, ku iya nya tadi. Iya ngasuh kitai ngereja ngambika kitai nya tadi anang ngerundingka penguntung diri tang kitai deka nulung orang bukai. Baka Jesus ke datai ngagai dunya tu. Ukai iya ka nyadi raja, tang nyadi ulun mensia mati datas kayu regang ngambika kitai mensia ulih idup. Ya. Lalu Bup Kudus ngasuhka kitai ngambi teladan atau perangai ke dikembuan Jesus. Kembuan Jesus nya tadi ku iya. Anang meda diri empu sebaka enggau Allah Taala, tang iya nya tadi ka ngemaruhka diri empu ngambika iya nyadi siku ulun nyadi mensia. Jesus lebuh iya ngusungka diri empu, iya ngelekaka penuduk iya ke nyadi Allah Taala, lalu iya nya tadi mati datas ke regang sebagai mensia. Jesus enda ulih mati datas ke regang sebagai Allah Taala laban Allah Taala nadai bedosa. Tang iya mati datas ke regang sebagai mensia ke bedosa, ke ngema dosa kitai mensia. Ya. Nama reti ngusungka diri empu dalam jaku kenosis? Ya. Iya nya tadi ngemaruhka diri empu, ku iya. Lebuh Jesus dibaptisa di Sungai Jordan, Allah Taala nentuka sekali da agi, Jesus tu meh Anak Allah Taala. Nya alai udah Jesus angkat ari ai, dia tadi Roh Allah Taala baka burung achang anggap ba iya, lalu nyawa ke didinga ari serega madah, Tu meh anak ke dikerinduka Aku. Lalu dinga meh utai ke dipadahka iya. Kitai meratika Jesus, teladan Jesus, iya nyadi mensia. Ya. Iya ngasika Allah Taala sampai ke mati. Dalam pengujung pengidup Jesus. Suah endal iya ngasaika mak iya nya tadi kelalu berat. Malam sebedau iya nya tadi lebuh iya ke ditangkap orang, iya besampi di kebun Getsemani. Desire of Ages tulih Ellen G. White madah iya bepeluh ke darah. Iya empa pemuat Iya ke besampi. Lalu sinti sampi iya nya tadi iya madah Tuan ku iya apai berat amai tanggungjawab aku ku iya. Anti ulih ambi meh mangkuk tu ari aku. Tang taja pia ka iya nama peneka nuan nya meh nyadi. Aaa tu iya ke. Jesus Kenosis Jesus Nama peneka nuan nya meh nyadi. Ba atas kayu regang baka nya mega iya madah, Tuhan enti pemerinsa aku tu tadi ulih diambi nuan, ambi meh. Tang taja pia Tuhan lakka peneka nuan nyadi. Jesus ngemendingka jaku Apai iya, lalu iya ngasi sampai ke iya mati. Kitai meda berapa iti chunto di Bup Kudus mandangka mensia iya ke menting beberat ke orang bukai lebih ke ari diri empu. Abraham. Kitai nemu Abraham beumur iya 100 taun baru iya bisi bulih anak Isaac. Tuhan besemaya enggau Abraham, Abraham purih nuan deka baka bintang di langit, baka pasir di tebing tasik. Oh mayuh nya. Lalu dianti-anti iya lama bedau ga anak nya diada. Udah 100 taun baru Isaac diada. Lebuh umur Isaac 12 taun, dia tadi Tuhan madah, Abraham, Aku deka ngasuh nuan meri ke anak nuan Isaac nyadi genselan ungkup Aku. Tusah ati Abraham. Nama kebuah Tuhan ngaga aku baka tu? Udah ka Iya meri aku semaya, purih aku ka baka bintang di langit, pasir di tebing tasik. Tang nama kebuah diatu Iya nyau ngambi anak nya ari aku? Tang taja pia, Abraham enda ngerundingka diri empu. Iya ngasika Allah Taala lalu deka meri Isaac. Iya madah, Enti Tuhan ngambi, Tuhan nemu meri baru. Tang, Tuhan enda ngasuh iya ba pengujung meri Isaac nyadi korban. Lalu Isaac tu mega baka nya, 12 taun kuat iya. Kuat ari apai iya ke udah lebih 100 taun. Tang iya ninga, iya mendingka apai iya lalu nyerahka diri empu nyadi piring. Siti da agi chunto ari Bup Kudus iya nya tadi Ruth. Tu Ruth tu tadi bansa orang Palestine. Iya jadi enggau anak Nomi. Tang lebuh iya mati, lalu ipal iya mati, mentua iya Nomi madah nadai guna agi aku diau ba Palestine tu, aku ka mulai ke diri empu ngagai kaban ku din. Nya alai seduai anak, ku iya nganu menantu iya dua iku, pulai ngagai rumah apai kita ngambika kita ulih idup begulai enggau apai kita lalu belaki baru. Tang Ruth tu tadi madah, Indai, enggai aku ngereja nya. Ku iya, Nuan indai aku. Petara nuan Petara aku, ku iya. Kini ku penunga nuan kia meh aku bejalai, ku iya. Aku deka begulai enggau nuan, aku deka nyaga nuan. Lalu Ruth ngemaruhka diri empu, ngusungka diri empu, lalu deka nitih entua iya. Lalu kitai nemu cherita nya, Ruth lalu jadi enggau Boa, lalu Boa beranakka Jesi, Jesi beranakka David. Ari nya tadi turun a Jesus ke diadang ngagai dunya tu. Lalu Jesus mega bisi becherita tentang indu indu patu balu. Iya ke meri sedekah ngagai Tuhan lebuh iya besemayang ngagai Kaabah. Taja pen indu nya cuma meri dua sen lalu orang bukai meri mayuh. Tang Jesus madah indu tu udah meri semua laban dua sen nya tadi kengka duit ke bisi iya. Siti cherita ke diberi Jesus iya nya tadi pasal orang Samaritan iya ke manah. Iya nulung orang ke suntuk taja pen orang bukai ngelaung. Iya nulung bansa orang Juidi taja orang Juidi tu tadi madah sida nya tadi baka uduk. Iya enda. Mentingka diri empu, enda mesaika diri empu tang nulung orang bukai. Lalu tu meh kira orang iya ke enda ngiraka diri empu tang ngiraka Allah Taala. 1 Korin 4 ayat 12 madah, Dalam semua utai ke dikereja aku, aku mandangka pengawa aku ka nulung orang ke lemi ngingatka Jesus madah iya nya lebih berekat kitai ke meri ari kitai ke nerima. Paul madah, Aku ngingatka jaku Jesus madah lebih berekat kitai ke meri ari kitai ke nerima. Nya alai sapa orang ke suntuk, sapa orang ke lemi, sapa orang ke tusah, sapa orang ke meskin, sapa orang ke umang, aku mesti nulung sida iya. Kitai meda chunto Jesus empu lebuh iya ngusungka diri empu, ya. Dulu iya siku ari Allah Taala. Iya nyadi mensia. Lebuh iya nyadi mensia, lalu gamal pendiau Allah Taala dipulih. Mensia pulai ngagai asal sebedau mensia bedosa. Pengidup Pengidup Jesus nya tadi nadai nemu putus. Tang lebuh iya datai ngagai dunya tu, iya ngasaika pemati. Ngambika kitai mensia tau bulih pengidup meruan. Jesus endang bisi belama-lama iya ari pun kelia. Enti nitihka perangai pendiau Jesus, iya enda nemu mati. Tang iya mati ngambika mensia ulih diangkat. Jesus madah, Aku tu meh pengangkat, aku tu meh pengidup. Barang sapa arapka aku, tau idup enda nemu mati. Jesus dulu iya nya tadi nadai bedosa. Tang iya bedosa ungkup kitai ngambika kitai bisi pengelurus Jesus ba kitai. Dulu iya raja atas semua raja. Iya nyadi ulun nuchi kaki anak murid iya ngambika kitai mensia ulih bechunto beteladan ke iya ngemaruhka diri empu. Dulu Tuhan bempu semua lebuh iya ba dunya tu iya nadai bisi utai. Pengujung iya ngambika kitai mensia tau bulihka semua. Jesus madah, Aku bejalai nyediaka tempat endur kita diau. Enti Aku bejalai nyedia tempat endur kita diau, Aku deka datai baru. Lalu kita deka begulai enggau Aku. Nama utai kemisi Allah Taala? Nya meh kemisi kitai di serega laban Jesus udah ngagih ke kitai. Dulu Iya nya Tuhan, lebuh Iya dunya tu nya tadi Iya nyadi ke siku ulun ngambika kitai mensia ulih ngemaruhka diri empu. Dulu Iya siku penengkebang tang Iya nyerahka diri empu ngambika Iya ulih ngajar kitai ngemaruhka ati kitai. Dulu Iya dikebasa, tang Iya dikeji ngambika kitai mensia dikebasa. Iya rindu, Iya diregang ngambika mensia ulih ngemuliaka Allah Taala. Lalu Pilipai 5-8 iya madah, Perangai nuan patut sebaka enggau perangai Jesus, ku iya. Iya ngemaruhka diri empu ngambika kitai mensia tau idup. Lalu nama utai ke diasuh Allah Taala dikereja kitai? Ya. Iya ngasuh kitai ngemaruhka diri empu ngambika kitai mikir ngira orang bukai Ya, ngambika kitai meransang orang bukai. Ngambika kitai nya tadi enti nuan rinduka aku, rinduka diri sama diri, ku iya. Ngambika kitai nya tadi sama seati dalam roh. Lebuh kuasa roh datai, kitai ulih ngerembaika jaku roh, jaku Allah Taala ngagai orang bukai. Dalam ayat ke dibacha kitai tadi, iya ngasuh kitai nya tadi ku iya patut ku iya sinu kasih ke orang bukai. Kitai patut segempung seati. Kitai patut siti tuju. Tuju iya nya tadi meh kitai deka mulia ke Allah Taala. Nya alai dalam James ngajar kitai. James 4 ayat 1 ngagai 3 ku iya. Nama kebuah kitai ke belaya belaban enggau pangan diri ku iya. Enda ke kita nemu, ku iya, lebuh kitai belaya, sapa ke menang, ku iya. Nuan enda nemu. Nuan ka munuh. Nuan ka angkun. Nuan deka ke utai ke dikerinduka nuan, ku iya. Tang sebenar iya, utai tu ukai ari Allah Taala. Lalu nuan enda patut. Ku iya betengkal enggau pangan diri. Nya alai ku iya nya tadi madah ngagai kitai bala menyadi lebuh kitai begulai sejalai enggau pangan diri, kitai udah ngengkah ka Allah Taala bisi dalam kitai. Bisi sekali Jesus ngajar. Ku iya ba pengujung dunya ku iya. Mensia ka dibagi muak ke kanan, Tuhan madah, Tama kita ngagai perintah Aku. Lebuh Aku di dunya tu kelia, ku iya, lebuh Aku aus, kita meri Aku air ngirup, lebuh Aku lapar, kita meri Aku makai, lebuh Aku nadai gari, kita meri Aku gari, ku iya, lebuh Aku nadai tempat endur diau, kita ngasuh Aku masuk ngagai rumah kita. Lebuh aku di rumah pasung, kita ngusung aku, lebuh aku sakit, kita ngelawa aku. Tang nuan deka madah Tuhan, kemaya nuan kala ngereja utai tu? Kamaya kami kala ngereja utai tu ngagai nuan? Tang Jesus madah, Nama utai ke dikereja kita ngagai siku iya ke mit tu tadi, kita udah ngereja ngagai aku. Reti nya tadi lebuh kitai nulung kitai sekaban, kitai udah nulung Jesus. Lebuh kitai meri orang makai, ngirup, meri gari ngagai orang bukai, kitai udah meri iya ngagai Jesus. Jesus bisi ngajar kitai dalam Matthew 7 ayat 12, Nya alai, barang nama utai ke diasuh nuan kereja orang ngagai nuan, kereja ngagai kita, laban tu undang-undang enggau nabi-nabi. Enti nuan ka ngasuh orang manah enggau nuan, nuan mesti manah enggau orang. Enti nuan ka ngasuh orang meri utai ngagai nuan, nuan mesti magi utai ngagai orang bukai. Anti nuan ka ngasuh orang nulung nuan, nuan mesti nulung nuan. Tu kumbai kitai golden rule. Sebendar iya golden rule tu tadi ukai beasal ari Bup Kudus tang beasal ari dunya iya ke dulu kelia. Bala menyadi tu meh ke diajar Jesus ngusung ke diri empu, ku iya. Ngemaruhka diri empu, lalu ku iya anggap orang bukai lebih penting ari kitai. Au, laka Tuhan merekat kitai lebuh kitai meri mulia ngagai Allah Taala ari kitai ke ngemesaika orang bukai lalu ngemaruhka diri empu. Tuhan berkati. Amen. Tuhan Apai kami di serega, terima kasih laban Nuan udah ngajar ke diri empu baka ni Nuan udah ngemaruh ke diri empu, ngusung ke diri empu, ngemuang ke diri empu ari Allah Taala nyadi ke kitai mensia. Ngambika nuan ulih mati datas ke regang sebagai mensia, nyelamatka kami mensia, ngemaka dosa kami. Tulungka kami, Tuhan, ngambika kami ulih beteladan ba Nuan, ngemaruhka diri empu, enda ngemesaika diri empu, tang ngemesaika orang bukai, lalu meri mulia ngagai Allah Taala ari kami ke ngereja utai ngagai orang bukai. Lalu berekatlah kami maya Hari Sabat tu Tuhan, dalam Jesus Kristus kami. Amen.